An apwoyo matek tutwal luwinywa, wun jo ma pol kare wulobo canol macalo kit man, amito apwo matek tutwal. Tamma ki dwana eni-ni atamo ni alok bot wun jo ma wunenowa, aloko ma cwinya pe yom. Tutwalle wan wungeyo ni wan macalo Acholi watye acel. Ento bene dano giyenyo piny, lutino ma giwoko, lutino ma woko ma a ki paco kany gikato woko ka yenyo piny. Ka guo woko kunnu, gitemme ki tekgi ni myero gin ma gineno woko-ni gin ekel gang dok bene gin etim gang, gin elok kwo pa jo ma gudong gang. Ci gin ma pol kare an aneno ma bedo calo me cwer cwiny bota ca okene bene ki jo mukene en in inongo ni kit ma wan lupaco watimme kwede tye gin marac ma weko cawa mukene lutino ma woko gicito ci gicito rwenyo genne ni weng pien jami maraco i kine in inongo ni dano mo ni tamo ni omyero iyil kero pa lutino ma gin tye paco mukene kiculo gang kwan kitimo jami mapol ento ka dong koni ma myero en dong ocam moce in inongo lutino ma koni in iyilogi gwok ki itute me culogi i gang kwan ki timo jami mapol latin ka dong onongo kakare neno dong in ma ikonyo en nyo tutwalle en latin ma woko-ni calo ngat ma pe okonyo en oweko ajikkine in inongo ni kadi lutino ma woko-ni gubino lutino ma dong kwogi dong olokke-ni Ajikkine inongo ni pe bedo bene cok, pe bene dyere, pe bene konyo ca okene dano ma ocule oweko acwali waco ni gwok ma ipito aye neki. Man ni wun acwali ma wutye paco ka wuneno vidio eni ni ci wulwor iye. Jami mukene ma an aneno en aye nongo ni ca okene Wan ma paco wabedo ki yub mapatpat kwa yub me lyel kwa yub mubedo nini ci wagoyo bajet ka latin moni dong tye woko kigoyo bajet ci dong kidolo cing woko ni dong cente kicwalo cente kicwalo oweko wan ma watye paco ni watamo ni ka latin dong ocito woko ca okene ki woko kunu nyo i tim kunu dong cente kicoko acoka. Ento nongo tic bene tye matek, tic tye matek ma inongo ni tic mogo ka iwacci in icito iye ci pe twero. Tic mukene ca mukene tic ma in pe inino komi ol ento wan ki kany wagoyo bajet ci wabedo moti ci watamo ni jamine ki kunu dong mol amola. Wan wakwany kit tam macalo kumanno. Acholi waco ni kony ngat akonye. In inongo lutino ma woko gikelo cene ni omyero kiwil ngom, kiged gedo, kitim jami mapol. Latin bino ki woko nongo ca okene bene gin moni peke mogo kimako cal kicwalo cal mapat ata mukene in inongo ni gin ma nongo kiyubo ni myero kitim kit kene ni plan ki labolle ka calo plan me ot nongo kiyubo ot mo ma rom ki kabuto ka gweno ento nongo ca okene bajet onongo tye me yubo rwom me gedo ma ca okene bedo apartment kulu. Weko kany eni tye ka weko lutino ma ka megwa ma gin tye woko mukene dong pe mito pe mito winyo kit lok mo keken ma kemo paco mukene dong inongo lutino wa eni ni dong cito oko i kwo ma nongo dong rwenyo kwone nongo cwer cwiny aye cwale mukene dong cito ka mato kongo dong cito lanye ki kwo maraco. Olo ma dine bino gang ca okene nongo lanyodone tye. Ka lunyodone dong peke o weng inongo latin mo dong pe ngeyo wa kaka pien nongo cwer cwiny ma en dong onongo ki jami mapol ma nongo kitimo i kome latin dong rwenyo gen woko weng. Ento wan ni kany aa ngati pe konyowa won anga ma yiki anga ma yiki ki ngo gini. Mono wange ni tekwaro ka latin ka inen dong en dong omoko tamme o ni en dong ba dong etye ka mano ba. Romo coyo bene lyelle miyo ki ki university mo ni lyella ka an ato ba ki wek lutino gucit otim mo ki practice eh ci wun lupaco dok wunongo lyel onyo lyella ki wang oko eh onyo lyella ki bol loko i pii weko lutino mukene ki woko dong gin tye kungon i cwinygi matek tutwal ki bal ma inongo ni kinongo ki paco ki i ot ma nongo paco kany gin ma pire tek me gwoko lutino wa ni ba Latin ka obino ki woko, wun ma paco-ni ba, wan ma paco-ni ba, latin kijolo, kinyutte mar, kinyutte gen, eh? En jami mogo en ma paco ni calo lamolagi, calo tokegi, eh, jami ma paco eni ka latin obino kimino kadi ka i kare me cuga cik kipwodo acuga ya gin tye kimino. En jami manok nok kito ba latin winyo ni an latin me paco. Ento ka latin obino paco dano weng wanggi i kome. O ikeliwa cukari mo bo? Ee kong itimiwa ngo? Ibino gang ka winyo peko keken. Man-ni tye gin marac ba? Tye gin marac. Weko wun jo ma ca okene wunenowa, pire tek ni wayeo wek wanyuto mar, wabed ki gen i kinwa, wek wat obed i kin lutino ma tye ka yenyo piny ki woko. Ka awaco ni tim ba, tim pi tyen lokke ni dong tim ma nongo ca okene ingolo wa icito i lobo Ulaya keken. Ento dano ma dong oa ki i dyekal gwok tye i taun mo, tye i loka nam botwa i Uganda kany, onyo dong ongolo wa nam madit dong ocito wa woko, en aye jo ma kiwaco ni tye i tim eno. Oweko man en aye lok ma olo an atamo ni omyero awaci pien man-ni tye ka weko ada lutino ma ka megwa tye ka rwenyo gen ma i kine wa co romo nongo dako nywalo lutino Ka pe kiweko mon ma gin tye kwede kacel ki lutino gungeyo tekwaro pa wongi, inongo ni ca okene latin bedo ki cwercwiny naka ka oto, en kikome ki dugu. Ca okene dong mon ka dong pe ka onyomo larok, latinne dong doko kaka pa minegi. Nongo bene lukaka pe ngeyo ni latin man onongo onywal nyo kede peke. Man aye jami maraco pien tekwaro me bedo macalo laco ki dako ma woko Kit lutino man i kwo kene pat ki kit ma wan wangeyo kwede ki gang kany. Ci man en aye olo lok ma atamo ni omyero awac eno, an apwoyo matek tutwal. Ber matek.